Ecche olode 6 tarik. Haba heye. Hana mane ne hi nam me? Rangasela dagon Pramod Bigai. Pramod Bigai Rangasela. Te Rangasela gorot elong abadodo te darai gorer hine. Te ikke tomare hoi ekkan guri hoda hoi duong. Durlob manob jibon lab gotte balokkani sorongjam lage. Hiju sorongjam sara judi manob kule ekkena sorongjamoi manob kule jormo lole balokkani loba dojjet pore. Te settei sorongjamo sedo sele je hono ekkan ghor bari tulode, hi hi poja pire lage. Ei ago dinot lakke bet, aam ba baj gaj son. Ikke dinot lage joloi, gaj, bileti madi, rod, cement ba iddola. Te ikkine lage seni, te poribesh bodole. Thik durlob manob jibon lab gotto sele, manob kule lab gotto sele prai honge hodagani sei punyo ba sorongjamani judi thai, manob kule jormo lole ar suge santiye bojobas guri pare. Amiyo sompotti bekkani dole dale bhog guri pare. Te senottei ma bap seba, nijore seba, ma bap seba, itto hudum seba, mokko seba, buro buri seba, ar guri dukke manjore sahajjo sohojogita. Ei je hono ekkan kujol kormo gotte, dan sil bhabona, seni judi hi gurine, guri than, guri te thai, ar manjore sikitsa somoy sikitsa, jiyan sujug pai siyan gom hamani jara guri paribak, ei bhumi dan dibak, te murubbi ure anno tulibak, ar sigon jonore sroddha guribak, bor jonore sroddha guribak, jare jemba dorkar sroddha guribar, pujo guribar, tare sebabe ajar bebohar jara goron, te senottei ei se punyor phole judi manob kule jormo lole, tahole tara protirup dejot jormo lon, gedi gutti, onno onno gedi gutti loi bujo porat jei paron, jei palle te gedi bongso kritoggota share goron, te nije hodagani somajot gedi gutti idu, onyo goja gutti idu beja jai, manon, ar nijor hudummo ullo no goron. Se anyo rini siyan olode manobor. Hiju dan do, hiju sil palo, pabo goro, pabe punyoi, sudur pudur guri gorile. Bhumi danor punyor obab, motto motto, ponchosil palanar obab, ottosil palanar obab, ma bap buro buri seba pujo goranar obab age, ekka ekka age. Puro bhumi danor punyor pholan nei. Ar Buddho mondir hodot, bazarot, jonokollanotte hono ekkan danot sohojogita nei, bektigoto ba onyo jono hadeyo punyo bhag no loi. Ar se loge ei je Buddho sasonot jormo loinei loi nana prohare nana manjik je brahmacharire Radha ratter moddhe kothin sibor dan diye judi punyo no thai, ei punyo no thele, ei se niduk tugo punyor phole bhumi dan ba kothin sibor danor punyo no thele, ei manob kule jormo lole toma ama purbo puruje jeni lak peyon, tumi ami jeni lak per, ei sanye oprodup dejot jormo loinei loi, jiyan asa nei duk pebar, sei dukkan eje, jiyan asa age suk santi pebar, sei suk santiyan olode no thai. Ei oprodup dejot jormo lona manobor olode sob saide olode omongol, bipodjonok. Se senot judi gedi gutti onyo gedi gutti, nijo somaj onyo somaj, oggen manuj ole, se oggen manuchunore olode jaga diye, tarare hoj peye, tarare dorei nei, lajei nei, ba tara achoronan, achar bebohar gom peinei be, tara pokko bej on. Siyanor moddhe ekko gyani pondit, porokal biccheji, nijore rokka gore, somaj niti rokka gore, ar elakat susil dussil, te sini sotto mitte jachai bachai guri pare. Ei sanyan jador jormo loi pare, hoi dilunge sini gotto gele. Ei dekkine olode tomar ei je dukkani emon gurinei dhore gi lebede, jar phole bornona gora no jai. Te je jibe nahi nijor kolyan, poror kolyan, ihokale suk, porokale suk, ar sotto dhormo mitte dristi ei gom no pai, mitte dristi banney manuchunore hujoli gurinei bujebar chesta gore, hinje hinje no guribatte hoi, bak bondon no gore, sanye manuj elagattun dede theban. Sanyen sotto grihi oleyo madalungi thebak, sonnasi oleyo tara sube sabe thebak, oleyong nole elaga thik gurinei bonot pojjonto je hebak, mukto purush, siloban byokti. Ei sanye din ikkine ei Changma Buddho jade iyeni ikkine lak paja. Je hono ek somoy moddhe ei Bonobhante hoi diye, 1600-1700 bojoro age. Bhante jekke doro elo jekke nitto hoi dido, Burman nahi Changmaun elak, ei je Champaknagar Bijoynogorottun einei, Bijoygiri Champakgiri raja dagi tara, Arakanot Burmat asroy loyonni, seni Champanagar, Champanagarot asroy loyonni. Jon nahi ikko Orohot bhikkhu tara no maninei, Orohot bhikkhure dabe dinedi, nana ekkan tossa habinei habe, se hiyongan pojjonto dokhol gocchon, iyen Bonobhanter hoda, iyen mo hoda noi. Ei dokhol gurinei, ei je pabor phole, Changmagun se agede hi pap gocchon, sini olode mor ojana, bhante hoyede. Kaje se pabor phole Changmagun duo dedo tarare bhumiye jaga no de, manje tare hoi no pan, murbiye hoi no pan, nijo jadottun sotro nigilon, nijo jadore gom guribek hoi ni hoi, jadore hoirani goron, dhormo uri uri at tulon. Ei Bonobhante hoi, sa Bonobhantere, hi gorer Bonobhante? Bonobhantere nitto hingse goron. Nanakkan obodosto guribatte chesta goron, maribar tingmang goron. Aro bobissotedi hi duk pebak tara gedi bongsoi, iyeni bhante abilej hedo. Ei jara nahi nana purua dan sil bhabona punyo ham gurinei guri, ar je bhumi dan thebo, je hono somoy moddhe kothin sibor danor phol juni theinei de manob kule jormo lole, tara ei somosto iyeni mitte dristi banney grihi somajot judi ikko thai di oi, tare sason guri songkha bej obak, tare sason guri no palle, jedokkon no paron tare sason guribatte, poriborton guribatte chesta guribak. Te nije judi bore no ele, rajo sason thai, rajai te tarare jelot dinedi monan poriborton guri de. Siyeni olode protirup de. Dhormo sasonot jeinei je dussil, ojabin, hiju punyor phol, punyo hap bej, sanye guri jormo lole dhormo Buddho sasonot do. Jigun sonnasi obak, dussil, paji, pagragun, jigun nahi Buddho nei, tarar ontorot dhormo nei, ar noi gune gunoban songho nei, tara sudu tarar gun thaide hi hi, ei lub, porokal bicchej nei, siyen ekkan gun tarar. Kormophol bicchej no goron, ditiye gun. Titiye gun olode lubban agede lubbanore baran, siyen titiye gun. Ser lombor gun olode tara lub jekke guri no paribe. Te je hono ekko jonokolyanor manuj ele siber uguredi hingse utpotti oi. Te siyen olode ser lombor gun, hingse utpotti oi. Te pachan olode muo oggen utpotti oi. Te senottun jekke utpotti obo, elaga dohol gorana, sogan gun tara, elaga dohol gorana, te sot guru, sot sonnasi ele tare bada dena, ei aro ta elagat manuj no jana, te atto, te tare pujile norogot jeba, ta idu je jai, tare songho bara guri, ei gunoni olode thai. Oprotirup jadot jormo ole bottomane se gunon agede, orthat noi de gun, nije se, somaj se, dhormo se, ei se gunoni agede bottomane. Bhikkhu songho tara Buddho hodayo no hodon, Buddho siddhanto no hodon, dhormo siddhanto tara hodonne, songho siddhanto. Othocho songho siddhanto tara tara maramari gottonne, tara iyen siddhanto di no paron beboharik. Ei se dinno ebo bilinei Buddho somoy moddhe Therogata, Mohakoppin, Pusso, onek estobire hoi di jeyon doi bhikkhure, mane bondhugon, trishna hoi goro, otur bobissote emon ikko din ebo, ei siloban nore hobak dussil, margo labire hobak parajigi, orohotore mare felo aje chesta guribiak. Sekke mukto puruj, siloban, kormophol biccheji, atto domon, chitto domon, indriyo domon, Sei sonnasi sekke lugaloyottun tiyek gurinei oi jaro bidire tara bonot jei pebak. Hitte bonot jebak tara? Tara poran bajibatte noi. Orohot olode tara ori hotta, lub dej muo no tai. Tarar jogodor moddhe hono sotru no tai. Te no theleyo dor no tai tarattun. Tobu lugaloyottun tara hitte dehebak? Dehebakke olode poran bola mongolotte. Te judi lugaloyot tai, te ei je holungi nogan mitte diritti aro age gun, iye do nogan hoi dong. Te sei noi gune, mitte diritti noi gune odhikari je sonnasigun obak, tara holebakke mohapuruj, ei tara manuj baje dinedi manjore bada dibak, manuj baje dinedi maribar chesta guribak, obodosto guribar chesta guribak, siloban, sotguru, mukto puruj ba adha mukto, margo labire jekke hobak, dala se mitte diritti sonnasigune dokom laibak, tenga dinei, bonduk degebak, hagol degebak, nanakkan dol lagine lage, manuchun tara jonosomotto anibak. Ei jekke siyen anibak, sei mukto purussore seinei se mukto purusso te debode, siloban bekti boi, jattun ontordristi gyan oye, ei mitte diritti sonnasigunor harone bekkun niriyot jade baddo obak. Ei tara mongolotte tare tele hosto okujol hormo noi te bonot jeye obode. Bhante. Ei senotte tara poran bajibatte noi, poran bola mongolotte tar bonot jana pore, singiri de de te hebak. Iye boiyot lega age. Te boiyot lega age siyen jukti. Ei je somosto ini mui jekke 89 Ingrejit pojjong, porine pori. Ei bibinno karone Bono Biharottun, Bono Bihar mui, Bonobhanter sobab, soritro, desona, ei mulloban hoda mui sini tiyek no gorong. Mui tiyek gocchonge hi Bono Biharo eriyebo poribessan tiyek gocchong. Tiyek gurinei jare jare bone bone nibuli sere sere roinei roi, ja hiju mui suk santi peyong, mo doge mo nirapotta mui jatte peyong, ei peinei pe ekka dui kaj gurinei, jemon sijjo mondoli, mullo hoi donge hodani, bej kom guri dedon, indi bej kom guri dedon, more sob somoi bajet gotton, ei Deboputro mare bibinno iye loi. Jemon mike loi hoda hole hudu mike bajer hon, mike ko no baje, manucche hotte. Iye ekkene pholona dobona, otta se mike horon oyon, otta mare bajatte. Ei mare jekke bajar, te sangotte no obo. Sat Ingreji hoite emon ekkan bipod ebo, ei Buddho dhormo, dhormore nam dinedi, Buddho siddhanto, dhormor siddhanto no hobak, noi gune songho gunoban, ei je bondona goro se gunoban songho siddhanto bade, ei mitte diritti noi gune hi je hino sinte hoi dilung, ei je hino noi gune niriyot jebar nogan haronor karone sannyo songho siddhanto dibe, ei sekke maramari obo, hunahuni obak, otide oi gelak aro obak, iyen jekke delung, dayok dayika bak bak bak, judukkan hiyong, sedok bak obak manuj, jedukko bhante agon, hiyonge hiyonge sedok bak manuchun obak, ikkottun sot gyanan no thebo, manuj bibranti sristi obo, 100 bhikkhu ole 100tan hoda obak, manuchchune hubon sotto, hubon mitte jachai bachai guri no paribak. Jar phole bekkun olobak. Ei je darbanga hangara dok, hangara jemon darbangili, ekkore disi hara on, pet puriyar, jogonagulo poja, bhat, tara han hangarai, osaiddo han. Darani jekke bangibo, jogonagulo pagana, balleyo judi hangara tole, hei no paron, hara tara gotona nei. Angire amure amure hedak, bekkan sadara. Te kaje bana se theinei te, sokkun thebo thebo gurinei lare lare hangarai thebe dak. Sokkun bore bore nigiri nigiri. Aro attan nei, hono nigiri hebar aja nei. Ei dayokkunu darbanga hangara dokke obak. Tagiyeni sele age, thengani attani nei. Ei sanye bhat hoibo se se haddoan se se hangaraun jemon suguno muri jan, hangara muri jandoi. Ei je posu pokki, manob, haddo heno bele hengeda on. Hengeda oinei muri jan, hino hangara hengeda no on. Bekkan sadara hobo, hengeda hobo. Hangara hengeda yo no on. Pokta yo no on. Bekkan sadara. Ei te mure mure suge je jai, harabo muri jabogoi, bhat se se. Ei muiyo degongotte, purbo puruje sot guriye jeni hoi jeyon, ei somida orohottuniye. Haje jeni jukti, te bottomane ei manuchun jekke bibranti sristi guri dibak, siloban oidu jana bada, omuk somuk bada, bekkani jekke bada dibak, ei manuchunore gyan bangi dibak, sroddha bangi dibak, bijjej bangi dibak, Ponchosil palele, Ottosil palele, guro buri seba golle, ajjo ninde no golle, ar je silobanore ninde no golle, dussilore judi ei ninde golle, ei se manuchunor bora bipodtan ebo. Ei, iye, oi thebo se manuchune tar banga hangara dokke. Dhormo sele sagor, hintu hebar nei. Karon hangara botte haddo sagor age, hintu hebar nei. Attaniyo nei, bangi thengani, darani, hi loi hebo te? Te ale niguribe hebar sele gottunabo lamba guri no pare. Te niguribar hono somoy nei tar. Bekkan sadra. Ei dara jot jar jar dhormor ala jala bekkune nirbano hoda hobak. Kintu hebar nei munichchorunottun. Dhormo punyo gottone nitto, punyo nor bana otte bapu hangarabo dokken suge mori jebakkoi dhormo rade. Ei sen buji, uille hongotte hoda, ei soi Ingrejit deo dik guri mui siddhanto dong. Haje pirithibit theinei lab nei, ikke ja gotton pappani, jotheshto gotton, aro bej guribak, more seinei se muri jana bala obo. Bonobhante jedokkon doror oye, sedokkon Bonobhante hi hoide? Tumi somot bidorshon bhabona goro, margo phol lab goro, margo phol lab gurinei muri jogoi, Buddho hoye, jeda thele pap, Bonobhante yo hor, jeda no thakkuo. Girigunore hotte tumi Ponchosil palo, Ponchosil palei ne pale, Sotipottan sutro poro, Sotipottan bhabona goro, gorine gori ecche eile tumi muri jogoi jo, jeda no thakku, jeda thele pap, ta singiri hodo Bonobhante. Te muiyo sangotte, mor do muri gele yo eto hono gunoan nei, jeda thele yo mor hono gunoan nei. Mui judiyo jeda thang, lubdai mui ole mui jeda no them. Haje to mor hoti nei, a judi mui muriyo jangoi, mor hono hoti nei. Te haje mui judi jeda thang, poran bolaro saiddo mongol obo, poran bolai more nineni. Eto goribiak, hoi potum norok hoite, ole ong nole, boro dhoronor kormo gurinei gori, emon hingsiya, somibo, sommiya, matri pitri porjonto hotta guri paron. Te iyot do sunyong, matri pitri hotta gocchon biliniyo sen sunyong mui. Te haje nang dile do ekka docche oi. Pitri hotta Nuroli habi dine mari pellon biliniyo mui siyan mui do hobor jeye. Karon proti jagar moddhe mor jemon sotru agon beboharik bhabe, proti jagar moddhe mor mitroyo agon. Te tara je janan more. Te emon ekkan mor otite hi punyo gocchong. Jegune more sob somoi mare hele atte, omuk somuk ting bang gocchon, sigune ekkene moi do huli huli jeinei hondoi bade anya anya ami pelanot ami elong. More ekke huli hondoi. Hiya, siyan olode mor hub sombhoboto ontorot kisu doya gun age parapang. Te sitte moi do huli oi bandoi tara. Te senollai, ei se dinno ette ei Changma bibinno murubbiye prarthona gurinei ei baji onge tujje oyede, nole mui delung, burile hodagan. Ei se karone kothin chibor danor punyo judi thele, ei bhumi dan diye punyo thele, ei somosto ini lak no pai, protirup dejot jormo loi. Ei hitte manob jibon lab gorana huboi durlob, oprotirup dejot jormo lona dokken osohai bipodgrosto ar nei manob. Te dekke jinissen hei no pai, ei logode jinissen loi no pai, sebar jinissen sei no pai, sebar jaganot thei no pai, oprotirup dejot jormo lole. Senollai ei je ekkan hoda sob somoi hoi duong, siyan bohu bolla hoi dilung, Rangi Oja mili, Longodur, Tummo Puriye, mui jot jaro bidire roiyong, no lage sekke jaro bidire, bhante loi ting bang guri, boyos siyan ekkena tanongotte, ekka boyos ongotte. Ei jot agong roiyongi. Ei jot se nilo hissu no ma, ikko nam age. Ei moddobitto poribar bottoman dinot. Je gorib hoi di ai. Bhante. Boji ektale boji porade. Te huro beji, huro boda palle boda beji. Suguri gulo humuro utpadon iye seni bejile. Dangor dangor ani. Ei, dangor dangor ani. Te beji pedo. Heno pan. Sorai dile. Bor bor iji, bor bor hangragun. Hangragun. Beji pan. Bojire horoj salade tara sigun heno pan. Ole ong nole ta je sorai dine eji. Ijeun bekkun bejine eji. Tara bana bhat hei pan. Ei sini gotte gotte se nilo hissu no ma. Jekke puoji porelo, sorkari sagori pelo ikku. Te ikku sorkari sagori pelo, register iskulot. Te hajei, ar hajiye jindi pai, puoi, company sagori hi hi gotton noi. Ei Bandarbanot sorot sagori gotton, apel ani dedon, angur ani dedon, misti ani dedon, pidi ani dedon. Ei je pogune jekke ek polla elak, eine te jekke elak pogune sini ani dedon, bekkun tubeyon. Biju hure hure ne roja bondot hijeni thik bijon nw gorong. Ei, ei nebile apel, angur, haddor obab nei, ei jot hoide bile anyo gurinei. Anyori docche, serette boji. He hai, et bollo, ottat degede sekke hi no pang, ebar hangor, boji ani dedon. Ei mo hodarata hoi hoi hei. Jon jekke mui sunilung, sunine suni te dagilung. Nilo hissu no mare, oni tui iri hoi hocchi. Hoide hoyong bhante, hitte hoyo oi? Odi sugot hoyonge. Ar sugot hoye tui mo hodar hoda hitte hole? Siyen do hu obbei, hu sobab. Tui seni dele to hudo hoi sigibo, to jibo sigibo, to nadin oi sigibo, seni no hoi. Tui hode do olung. Ye bijo, haide jinche hei no pang, mide jinche hei no pang, puji porade. Puji kine line-ot utton ani dada hangor, o Buddho Dhormo Songho, pune sugi odok, muiyo sugi ong. Puji, bongsodorot, nijo bongsodor, onyo bongsodorot sugi odok, geni odok, i hangor guri hoi hebe dongor, a mok tar ta uri te hi oi, hongor. Singiri, niloi chuno mare mui perperelung. Ikke je dagene mojje hijeni sombhoboto ejo je dage parang milebo. Thik ei iyeno olode te sob somoi gurine tumi je ei gedi hudummo bottomane otide punyor obabe ikkine manob kuli ekka punyo loi jonmo loiyo. Dhormo hoda sagor, te mui dore idu chinte gorong, dinot chinte gorong somoi somoi. Ei tin Parbotto jelar moddhe Bonobhante sijjo mondolir proti eto sroddha dayogor. Sei sroddha 100 koti ugure tenga proti bojore jandoi. Bana dhormor upolokke. Oi ne noi? 100 koti tengar ugure jandoi. Hitte jan? Jemon ei le agaj batti angadon. Agaj batti angadonne hompokke 200 tan hiyot angadon. Hompokke 150 tan hiyot angadon. 150 tan hiyot angele proti daily judi gor hotte 1000 guri manuj dhoille, ek maje ikko manjor hompokke guribbor 1000 jai. Ek maje batti angalle. Thai de iber kena bej jai. Ebare tumi 1000 dhoro. 1000 ole proti daily 10 lakh. 10 lakh tenga guri jadon de. Oi ne no hodagan? 1000 ole 10 lakh. Ei proti maje 10 lakh jadon noi de. Tahole 150 tan hiyot gole 150 koti, 1.5 koti obode parapang. 1.5 koti tenga jadon de. Bana batti rangar upolokke 1.5 koti tenga jadon doi. Ar gari line-unot do aro bej jai. Gari bhara, jade bhara, ette bhara. Etane otane. Batti anganot moddhe je tumi sroddha chitto loi jeni tumi goror, je 200 koti, 2 koti tenga dora jai, apatoto. Bekkani onusthanor monjo sajana hoide 2 koti tenga. Tahole goda 12 major moddhe hodin jor majjot jai oi, prai 1 koti tenga jai oi. Etane hene 100 koti tenga no obo, biyei. Ei senotte olode ui Hangrabo dojat purapuri oye, Darbhanga Hangrabo dojat. Haddo sele sagor hei no pare, hengedayo noi bejara. Suguno guri muri gelogoi. E Hangrabo dojat, e tomaro punyo sele beder seder goror, hintu ontoron moddhe hali tomar. Hangrabo jekke murgulobo sumi sumi age, pagana jogona gulobo bat balleibo, hei no pare, attannoi duribenne tulibenne, petto sele hali. Hangrabo ene badot gara jeye age, hintu hali. E tumiyo punyo gotte sob somoi punyo goror, hintu ontoran sele tomar hali. Oi ne no hodagan? Bhante. Ei ontoran hali, ei hali ontorottun bajibatte ei Mongol Sutro soron guri Mongol Sutro doge tumi solibede. Buddho harore no hoi ban no du. Omugore ban no du, omugore songho bara gora harore no hoi Buddho. Te Buddho se sasti dede hittei, helle hoi donge hodagan. Buddho manjore sasti dede olode mukto guri nibatte. Bottomane sasti donde olode noi gune odhikari jegune hola don. Ei je une sasti donde olode mare ole oi. Uju guri hodo gole. Te senotte olode ei jala tosse tu aji je, ei Buddho tobu harore seba no guribatte, ban no dibatte mana no gore. Buddho Deboraj Indro pijor gurinei ei je Mongol Sutro hoi dede Buddho, eto gyani Buddho, eto proggaban. Holonare ban no do no hoi. Murkho manuj no pujibatte hoide Buddho. To no pujjo no hoi, murkho manuj pujile pap oi hoye de. Buddho hono bektire no hoi, haro bektire se Buddho dhormo nei hobatte. Ei to asebana sa balanang hitte oye. Murkho manuj seba no gorana uttom mongol. Ekko hodai bujei dede Buddho. Holonare bad de, dogonare bad de ole sotru bare. More bad no dibatte mana gojje. Se sotru bare. Oi ne no hodagan? Murkho manjore seba no gori. Ei Buddho ekko hodai hoi dede. Ei dusmukto Buddho hoi dilode. Ei sette tumi murkho no sinor. Ei hangarabo haddo leyot theinei de ubo jage para oi. Iyen ekkan. Arekkan upoma donge sunyo ne no suno. Pittimir moddhe bibinno bij age, haddo age. Je bij age. Anga honga bo olode sangadik. Baj mui anga honga nago hure ani no parong, bomi oi mor. Anga honga hono goru, hono sagol, manob ba tijjok prani hade harore no degong. Je haide moron, je haide moron anga honga. Sino ne no sino anga honga? No sini bhante. Eda sinibo anga honga. E mamba pada huri taji. Tuiyo sino jo anga honga. Ei je anga honga dukile alu do, ei alu on. Ekmatro hangarai jari paron. Hangara loi purbo puruje puri puri jekke duk padi bekko. Dukkon no adon hangara hotokka jang noro sedok somo. Sinoi. Ei ondo. Mot amar lagi age, hiyongot daru lagei. Ha, dukkun hodok hodok no gorong, sedok somonne gade gade, poran majodok, hangara, sedok hang anga honga. Ekmatro hangara jari paronne anga honga ele. Hitte jari paron hangara? Je uno jone hele mada guru oi, pet full oi. Hangarar mada bone hi gurebo? Aro hangarattun sire nei do. E hangara hono mada nei, mada no guru oi. Te pedo nei, ikko guri tomori gumuja. Baralo nei, aduriyo nei. Hangara. Pet tulebaro nei ta. Ekkan sara. E jekke hangara jari paronne anga anga ar hi oi jari no paron. Iyen mui moajure yo hoyong, moaju uttor di no pare. De jatra mone. Te uttor di no pare. Ar mui ama guru bhante, Bhogoban, Bono bhante tumi jur gojjong. Teyo uttor di no pare. Hoide mui do se line-e noi hor. Mui do hoide nirbanor line-e hor. Thik age, mor bhante, tokka pijor guri sangotte. Bhante uttor di no pare. Bhantere jekke sen bujei dillo. Ekkore sogo pani bellegi bhante. Atte, atte. Acharjo hoide jukti otto. Ajen hene, a bhante mui jen gobesona gurinei mui de yo, mui yo hi gottum. Hangara bore jekke gobesona gorongor. Probojje batte jekke sikke sigongor. Bibhinno bag, baluk, jokko agon hole sini jeyong. Ei jeinei je hangara bo lak penne hangara bo loi gobesona gojjong. Hangara bore gobesona gurinei bekkune hei no paron, tui hei paron anga honga. Sire bo nei je bajade degongor. Oi or modagan, bari jukti pelung or bhante. Ei jekke hangara jari paron. Thik hangarai bottomane jara porokal bijjej goron, kormophol bijjej goron, ami manuj, manob putro oine ami grihi agi, manob putrottun ami sonnasi oye, jattun je gyanan thebo, porokal bijjej thebo, tara pap kamani jari no paron. Pap kamani judi gori pele te hoide mor mada gurebo, mui morim norogot jem. Ui anga honga jemon sire bola manje hei no paron, mada bolai. Hele bipod. Edeyo mone gorede pap kamani gori pele mui norogot jem. Bipodot pori, sekke tara jari no paron sini golle. Bipodtan noi te jari no paron, ogrim jari no paron. Bhante. Ye jarattun nahi sire nei eba jemon hangara boi, anga honga hei pare. Jattun porokalor ugure bijjej nei, sot dhormo gyan nei, manobota gyan sonyo, hingsa probol shokti, lub probol shokti tarattun age, e tara ekkodai biyakkol, e tara pap kamani gurinei sari paron. Bhante. Tara pap kamani gurinei sari paron, jittuo laboban oyo, pholonare porajoy guri paitto, ei tara iloj. Hintu mole jari no paribo, kechen hobor no pang. Bujile hodagan? Mole hintu jari no paribo, bottomane jari parile tara iloj de bujjon. Ei sirene hangara anga unga hine jari paron, biyak koille manje pap kamani gurinei hoyek din jari paron. Hintu poroborti poribek bipodot, bujile hodagan? Ei senotte tumi manuj onne oi, biyakkol no oyo. Uju are tare hole no bujon, ekkore akkole takkole honge ebar mo hoda. Ei je biyakkol no oba. Te akkani behub no oba. Behub. Behub otto hi? Behub sobdo mui agedi mone gottum. Behub hole mui sigon tagode bari rag udido motto. Jere jekke behub sobdo bo bujjo motto rag no udi ar. Behub otto hi? Mui mone goronge sibe dokken munissoror baj no nigili, noi. Behub otto ekka bej kom oide. E behub. Baccho hotta dongor sumobo, iyot habile thik jogat pore, ekka uguredi utte de, behub oye de. Na ekka toledi oye behub. Ode ode no pore de, tare hoide behub. Sadharon ekka bej kom oide. Puro borbat no jai. Siyen jekke bujjo. He? Ekka bej kom oide. Ba, sumobo habode ode thaj guri pacche. Hubbo behub oye de. E behub koi de tare. Hissu bej kom oide. De behub sobdo bo. Ekkore borbat no jai. Ekkore borbat no jai. Puro jittur ham guri ore sittun ekka hom, hom guri pare. E tare hoide behub. Begocche oye de. E behub sobdo bo mui onubad gocchong. Siyan jekke bandere holu. Bande hotte mui siyeni sinde no gorongor. Tui siyeni sinde goroj kina do tore bej manje hoide mano nor. Manje hojpa nor tore. Karon sari ajjo sotto jibe no bujibo tare bibinno golpo hoide pore de dohor. Buddho sikke ta dokke hoide de dohor. E sikke hoide bande hotte sikke tor hoide jonopriyota bej hor. Mote bande tor banter ashirbad tongor. E tare hoide behub. Mui seniyo onubad gorong. Te jemon mon manosik judi harap oi, ei Bono Biharot jekke jedung more, jekke sittun dabi no duon. Tara do ono dabi no don, mui no jange dabi baberattun alo. Karon gele ei obosta obo. Ei jette sore sore toyonne, bujile do ek hodai je dabi don de ai. Tahole jekke ottore elo, mon manosik farok teleyo, beboharik bhabe jekke egottor elo. Ei sekke tarare batton dilegoi, mui dhore tarare je manosik harap dele hille jemon sahab hoda hoi duo. Ei siyen hi bile sa, sa hole sok dole jang, rijum jai jong ajo. Aro hono hono somoy jekke more hobakkoi, anyere je edo dado ton dibekkoi. Tara nangan bile Mulung. Iyen hi hom bhante Mulung? Hodo hong ibe hodorabu. Ekkore todo bodo oi thak. Bhante. Todo bodo jekke obak, bujibego dibek mile morode aji bile, bhikkhu songho uni aji udon. Ibe ole odon no paribo de, jan mari fele bo hon, bijum jan de. Mune bade hade hade. Te iyan hi hom? No sinonge do, bhante Mulung, hodo hong. Ei jot ajonne olode beder sede. Sette mui Mulung no hong, se mui Muruo honge. A Mulung ole judi hodok hole daman hodokko, mui ono bajarot no jang. Te sen ole olode, iyeni olode hitte era maj. Hai gele sinde pai. Hintu tel, mosola, nun, mijel, hojal dole dile nagot tola durbo di gele suot pudi. Ekkan upoma. Nakko dele thum pai. Ei iyeni olode mijel donge. Ajol do sottan do olode majjumabo ba eragan. Mijel hojal dinedi tare sot banana. Ei muiyo sari ajje sette hoda manjore oggenottun hono gene jene, sroddha nibo hono sroddha barenne, porokalor je bicchej no hono bicchej utpotti oi ne, iyeni mijel donge mui nana upoma. Anga, anga honga, hangara, omuk somuk upoma donge olode mijel donge. Ekka sot obatte. Jemon uju uju git gele ebo son no lage. Sot jodi teng dum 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 golle, gannoyo sot udi. Ganor mijel hojal sot oi de, hoda. Te, hodar olode, hoda sot udede olode mijel hojal. Bibhinno upoma. Bujile de hodagan. Jemon, muris sarabo lagele, murisso do tottun lagette. Aitte gobor angudollo. Muris gaccho haddo lagette gobor. Murisso hebatte do gobor lagette. Ei, madiyan ulle de porette, pani de porette. Murisso, muris sarabo judi lagele, judi muris dottak, muris gaccho bolo, paniyo de no otto, goboro de, ui sini olode muris hebar mijel hojal. Bhante. Te iyen olode manob kolyanor, manobor sugotte ole mijel hojal di donge. Okto okto mui hode hode ajonge, i babottuno no sigilung, guruttuno no sigilung, boiyottuno no sigilung, edokkani upoma. Hodolle huttun eje ine. Okto okto hane ejong ejonge muiyo. Redot de gai gai ajonge. E upomani huttun eje hobor mo. Utiye bongso dore no sigelak. Buddho sastro do no pang. O hode hode lungi de do. Su guri. Modu baj pele pigire ejon para. Pigire temon thogele sung no pai do. Ek polla bhantere holunge, bhante. Ei, pigirere maliye dagile ebangi. Ei, ikko iyot heccho ikko puji jar. Ar je huk puji jadon. Pigirere heccho bo haje do ole ebangi. Huttun ejak hono hoda bujo buji na, na ama dibai na, na bhante mui janong hong. Pigirere maliye dagi janong, heccho bo haje bajji. Hene? Bhante sedak sale hongor, mui ikke haje, ikke heccho saba jeyede mojjede. Ikke haje dibe hongor bhante pigire une, bari lagile 10 minute lagibo de. Pigirere maliye dagong. Se age bhante ingiri. Gelu. Jeni je modu bodol ikko ande modu tulole guri ingiri modu toyong. Modu bacchine pigire hara nigillon. Etton pigire. Hije ecche, hije ecche, hije ecche. Modu nadanganot dole dale hadossonni. Te modu hudut guri hadile pigire un jaccho. Modu un harelak. Sunye unye pigire bola hana, hecche bola hana jiyonne, hecche bo toyon. Bhante hotte ado haram noi, oto buji. Pigire mali ecche de, de lunge ho. Modu acche bhante. Hoide pigire mali ecche de, de lunge ho, tui hingiri pigirere maliye dagor. Ado modu no lailo, Changmare maliye dagile do mol lage hor. Dunno puro abi de pore. Ar tui pigire onore maliye dagile do ittu no lailo hor. Ekku do modu loi hoide hecche bo haje lak hor. Ajini huttun sik goccho. Bhante siyen babile ejede hongor mo. Ma, holo bhante. E, se dulop pani, ikkine olode hani dun ma loge loge. Sobo pani bodol. Ei, ini olode mono duge noi. Ortat osuk oinei, bikkebe oinei, ekkena ajile sobo pani pore. Siyan olode rokkun thana jan. Uju guri hode ole mono dugottun noi. Bujile de hodagan. Bhante, bhante. Thik olode hujittun ejede. Ei jette olode mui seni nana upoma dinedi mui jara bidire roineiyo, mui binoy loitte gada gadi no gorong. Helle hoi donge bo doccho pujol hormo, kayik basonik manosik, Buddho somoy moddhe sannye oye. Ek bhikkhu ye, ikko sramon oinei o, niti hi, pijor gocche de. Pijor gurinei, doccho sil, sramonor paja huttur sigeye holo. Sigeye jekke oye paja jibo sil mut jekke dilo goi. O, Bhogoban Buddho ho. A mok loinei do onagami margo ol pai. Mui mok lom mui disi, pala obo, kormo sujjo de guri. Karon giri ponjo sil loi ba paccho sil, edere paja ajibo di hene pala na. Ekkore duniya songsar andar utte bejara. Paccho sil paline mok loinei te mui diyor. Onagami oi paile haram no obo. Oyo de, mukko yo de. Benne belli yo, iye belli yo heno pai or, hi thojji. Aro paja jibo sil palana. Mata harap oi utte. Habor pele jebatte bekkan thik thak oye. Dekke Dharmoraje. Otat gyan doi. Te riddhi shokti loi Buddho thai loi dega oi noi. Te sromon hudu jotte? Bhante habor pelangotte. Iya. Giri paccho sil mok loi nilo, paccho sil palele jodaitto. Pet boro noi hebare hor. Iyo paja jibo belle yo hei no pai aro hoito. Dangor loi di. Te Buddho hotte paja jibo noi. Sidukko no palei tui. Paccho yo no palei. Tinno sil pale paribe ni? Bhogoban tui do jode pode gom o. Mui do paccho pale batte jangotte. Ar tinno hitte pale no de, hiyedi, hissu pam no gori, mui do hissu pam no gori. Ontoredi luk dai mole no de. Hi hoide? Tinno sil hoye hoide dossani. Ei jen bocche, hiyedi hono pam no gore, mui di ontoredi, mui di hono pam no gore, ontoredi o luk kinche, hissu guri pelle goi. Bekkani bana bidorson bhabona de Buddho siyen hujut orohot oi, orohot oi, o halar bap. Bek silun iyot agonne, kayik bachonik manosik dosso pujol hormo. Te, ma, otte, hi dokko Buddho. Paja jibo sil bile pale dung, dore dangor. Te, paccho sil pale batte jangor. Buddho settun dibe moinne tinno di. Bek silun suot. Bujile? Ei, senotte olode, murkho manjore binoy hoda joto hobe toto hojje baje. Ar ek dagotte punyo age, hintu buji no pare, tare binoy hoda hobatte, tare songkipto guri moddhe di hoda diye guri hoda. Karon te punyo do age, no bujette siyen apatoto murkho age de ai de. Silun dore gi, pale batte, hetu yo age. Tahole te je no dallo, binoy hoda sunine te datte do. Buddho sini noi ne bana kayik bachonik manosik hoi de, ekkore oro. Hi jud oi de, ei senotte olode tana rani no gore de. Moi jebe do tomar kothin jibon dan nana hissu gora no gore da. Iya. Last iye jone eke bhante ukkoti jone ei somosto danani gore. Ek tola diye teke kothin jibon dan goille kolpokal porjonto sari upai no jai. Hino hule no jai. Gorib hule no eje. Visakha dagire dego. Nalok Estobit dagire dego. Hodar hoda. Bodhisotto amolot bodhisotto jen gocche Buddhore dego. Kothin jibon danor punyo to. Te tumi bojore bojore hoyekkan kothin jibon dan goro, sobai noile 50 jonot egottor obo. Te mor tomar sinte guribe hi bisoy. Ei senotte olode dar bhanga hangara apatoto tomar dar honna. Hangarabor jemon darani bhangile hei no pai, tomar dar honna. Tomar dar olode ekmatro sonnasi. Sonnasi nole at bhangi donne tomare. Ede iyen degar, ode uben degar, tumi olo jolo yo hi hiba hobor no pora, at bhangi don. Ei senotte tomattun ikke attani jora de poribo gyan. E tumi Mongol Sutro Ponchosilor gyan anare hame niyame tumi solik siddhanto anne je ami Ponchosil palebong, ar amar mohapurushor dorkar nei. Mongol Sutro doge solibo, orohotor dorkar nei. Bujile do hodagan? Tahole orohot upodes age Mongol Sutro, Ponchosil, Ottosil, ei mui hoi dongotte binoy niti iyeni tumi mukto oi paribe de. Manob kulor suk bagi nei, debo kulor suk bagi nei, poroborti dukko mukti nirban sugor hono obab nei, ei matro ei upodes iyeni dhori thago tumi. Ei senollai, te to hoda do bohut hoi dilung. Ei upomani hono manje no sunon, mottun te bile sunonne honde. Te ei jemon hangarabo upomagan, mada guru oi, ta mui sonna. Jemon hangara. Te ta dokkani. Tumi ami poran bolai jok pele noi, pijedi jei na mujungedi jei. Hangara pijediyo no dan, dagediyo. Mujungediyo no dan, pijediyo no dan. Hero danne hangara hanye udine dan, tumi do hobor po. Doli dan. Hangara danlo. Ami do mujungedi pijedi jei. Te tara ite, dagedi ite ja. Pijediyo no dan, jok pele indiyo no dan. Tara danne dagedi. Iya tara at thengani dagedi di. Mujungedi jebar poribe ni. Tara jane dagedi. Sette tare hoide hangara. Sire hoyonne, sokkuno doro ta. Sokkuno anni gaj kotta do. Sokkuno doro noi ta. Sokkuno gaj kotta do. Tare hoide hangara. Te aro, iben deba, 18-19 bojor joj sagori gocche advocate. Tare pijor gocche. Muni Sobon debanore, toma bono jami Muni Sobonore pijor gocche. Tui bile bondi. Tare oyo. Je uno hangara hitte dan, tare uttor di no paron. Akkan olode iji. Iji jok pele tara mujungedi no dan. Pijedi dan ne. Picche picche hitte dan iji. Hitte dan iji, jok pele pijedi dan ne mujungedi no dan. Hobor no po? Hobor no peba, tumi jotheshto bul do. Bhante. Hitte bile ije da, pijedi en sujje en. Mujungedi en jedra. Bek hujuk kattani mujungedi. Oi, oi. Jot pai hujuk hurukar agot bajile jei no parone, sujjenganedi jade jut pan. Ekke picche picche jade. Ije picche picche aine attani lo sok didi picche picche jebak. Ene ha sokkun do mujungedi. Sujjengan do pijedi. Jade jade hujut guri pani yan purei no hulo guri ekko bale udo. Se murabo dangor oi aro se. Mujungedi peja no bajibatte bile pijedi dande. Pani nallo thak pele do bajilu, pani nallo purele hulo hure ekko paluge juro. Suguno moron nei je, mui siyot o dekko, jaro bidire. Sumit agode ije unore jekke jog anye goro. Jaro bidire jekke elung hattoli monot. Ije unore joga jang. Ei hitte dan, peja hodat bajan noi je senotte, mujungedi no dan, pijedi dan. Mujungedi je dan. Tumi yo olode ikke bottomane yo, jara nahi punyo name pap gotton, ije dokke pijedi dadonne. Pijedi dadon, hujut guri hulo hure udon noi, te moronot jabo ejede tarar jadi. Te ei senollai olode tomare jini hoi dilung, iyeni olode judi gyan di sunu, buju, ei upomagani loi, nijore nije obossoi songjoto guribar, niti janine jani, niti grohon gurine guri achoron hamakkai guribe tumi. Ar no bujicche une do haje no bujibiak. Ei tomare hoyekkan upoma dilung, senolla ami ecche bibinno iye thai, ecche indi jekke hedar mara di jekke suk tele jebongoi, te ekkene 10:30 baji gelo, te hoi dilunge hodani henjan pela, te ekkene olode tumi goja gutti, dhon sompot, degree, ar je khomota, iyeni loi tumi ohongkar no guribe, jittur pare ei gedi guttire soron gurinei, purbo purusore soron gurinei, sotto dhormoan soron gurinei guri, nijo suk dukkonore seinei se, poro suk dukkonore seinei se, dole dale trisoron, Buddho soron, dhormo soron, songho soron, jukti moto loinei loi, trisoronore sroddhagan din din barinei bare, dukkonore upolobdhi gurinei, suk santi pebatte, dole santo sitto lokki mondoi, tumi bagi jibonanot bekkun muri jebongoi, ei muri no jade bagi jibonanot dole dale trisoron soho Buddho rupo dei, ar Ponchosil dhormo grohon gurinei, giritti dhormo jekke jorito oye, grihi dhormot, se giritti binoy niti ani dole dale palon guri parene chesta goro. Di ekkena judi palon gotte bej kom oi, te protirup dejot jonmo ole porjonto bej kom oi, senotte eto Mahabharot osuddho no obo. Jiyan nahi tomar acharon gotte bhul oi, belle ijek guri guroi, Triratno bornona guri, buro guri salam guri guroi, siyen babibe tomar hubor nitibo bongo olo, judi bongo oi, monot baja degi, siyenore aro tumi Buddho Dhormo Songho hoine oi, mone mone Ponchosil odhisthan guri loinei siyenore tumi songsodon guribe. Gorile, tahole tumi siloban oi gelagoi. Se siloban byokti mile morot hissu no lagibo, je siloban choritroban obo, niti pote solibo, te iyo gale ago jonmo kormo phol bhog gotte obab onoton, jala docche, uccho tacchillo, oboman, beizzot, mugoro haboribo, ole onole kormo tele. Ba habayo haboribo kormo tele, jemon edara haba heyon. Kormo age, jemon mui bikke peyong, kormo phol bhog gotte. Te kaje, iyeni kormo phol, iyeni bhog guribe, mono suge, mono santi loi. Ar hintu manosik je suge theba, manosik santi loi theba. Te otit bortomane, jidukko nahi puro puri jiyon doi, se puro puri je tumi ami guri guri thei. Kaje, hakke indi, hakke undi, puro purusore soron gurinei ja punyo goro, puro purusune ini pedak, enne be tara ekkale. Hino hule tele sutto uddar oinei, manob hule jormo loi. Ei je protirup dejot, gom dejot, gom jadot, gom bongsot jormo loinei, tarayo jahate mukto oi jei paron, tumiyo ja punyo goror, ei punyo loi, je obab onoton age, ei je sob saide amar ei dejot bosobas gorana diyen jinis bej obab oye, ekkan olode ei madi malik oi no paror, ek. Ekkan olode madi malik oi no paror, se madi malikkan jahate oi paro, ek. Ditiyo olode gyan hara oyo, otiritto dhormo hoda sune sune gyan hara oyo. Ei ariye de gyanan, tumi jahate sei gyanan tumi pherot pei nebe. Buddho Dhormo Songho, Ponchosil, Ottosil bade hono upodes nei, Mongol Sutro bade hono mohapurush nei. Je 20-o 50-o doctor degree pass gocche, Ponchosil judi tattun no thai ontorot, Ponchosil judi te no palai, porokal judi bichej no gore, sibe olode bego murkho buo. Tahole tumi ei senare bad di, jone jone tumi ekko ekko ei pobitro principal, pobitro ei adorsoban, ekko ekko tumi doctor degree oi parone chesta goro. Orthat nijo choritro gom ole doctor degree-ttun, lokkho koti doctor degree-ttun, MA degree-ttun tumi suge theba, tumi santi loi theba. Toile lokkho degree-ttun bej toma iyen sarthok obo toma degree-bo. Te otit bortomane ja punyo oile punyo loi, jeni jeni obab oinei hosto pa jai, seni jahate puron oinei oi. Ihokale sit suge mon suge alola dulala guri thebar poribessan guri udi, muribar age sot gyanan peinei pei. Onirban kal porjonto tomar jonmo jonmantore suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebol.